Zodi kómota deháito sós. Cúdu Black Diamond no, faltu TikToker aró hodún asé content creator, ó sorry, content creator. Toi content creator ún hon hon sá, ek nombor Sura Star, dui nombor Daktor Yunus no, Muhammod Yunus, Fousi Zero, ar zon asé Hero. Lamba hoito sailé Hero Alom, aijjar video iyanor mazé itarare 12ta bazaiyum. Assalamu alaikum guys, it's me your boy, your Jamil, and welcome back to my another brand new roasting video. And today's video is very special and very amazing guys, you know, in today's video we are going to roast. Roasting goródde? Há. Gor. Aññí toré hoiyóre roasting no gorim. Tottú añáre roasting goríballa hoói no foribó, aññí toré illa faltu TikToker loi no matiyum. Tui cúdu boi tákibi. Aññí aiyó boiçár mazé toré roasting gorí diri. Ar añár ID mazé dhúki dhúki sabi. Toré hoóñtte bori di. Thík asé? Ekdom sóiyi hoiyós, tuáñra eto boro boro TikToker, tuáñrar ID no dhúkile ar harár ID dhúkiyum. Kintu añár MP guccór video mazé bóle filter mara hom ór. TikToker, TikToker, TikToker. I don't like TikToker, but, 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 eçe aró hodún Facebooker folai gorédde dahá zar. Yiántu bái ain onora só, 2 minit áñçire zasé, añárar dec Arkan. Yiántu ekkána áñça foré diya. Yiántu 2 minit border uzu uzu. Eçe zasé Mog bagir botha tuillós. 24 góntar bútore botha yián lama. Tuáñrar Hero Alimar fáça gele hoódde yiántu lade 2 minit Borma zaite. Thík asé, manilam, tui arekkán hotá hoiyós, 24 góntar bútore botha tulibi, yá to 24 mac ói giyói, botha gán to aijjó táki giyói. Yián mone rakís. Botha yián lamai, kolmor botha uraiyum, uraiyum, Ruáingáror botha uraiyum, uraiyum. Arkan añárar, Arkan añárar, cúnar Arkan añárar dec. Arkan añárar, Arkan añárar, cúnar Arkan añárar dec. Bangladecót táki social mediat añár nan azan di di háiyo bec bec. Toi Hero Alime toré hoóidde Bangladecót tákiyóre Arkan luwa homabálla goi, Arkanot zai Arkan loibálla cesta gorí. Tui social media mazé aiyóre Arkan loibálla hoós, eçe mazé mazé abar ibá ki gorós? Hé, web seller, Hero, Black, iínottú tui keéngorí basibi dé? Ó, Hero, Black, Halakom, Hero Alom, iínottú keéngorí basibi dé? Dikkós né, tor fisali hodún laiggé? Fisóttu lage dé, iín to kuñciyal ókkol lage dé, eçe ki gom manúic ki lagibó niya? Tui abar yián tharibi dé, aññí Usmainnala thaniyóre hotá hoór, yián noó dé hotá. Tuáñra social media mazé aiyóre ezzonoré ezzon kuñciyal nang goródde, yián ekká dahái di duwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái, ain añár dhákottu zibá manúic dehór, ibá óilde Facebookor super hero. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Ibá honó furan hero noó, ibá ya 2025or hero uri. Toi tuáñr pecor nam ki nam dé? Muhammad Kamal, 786. Yá ek bolo to hoódde íte bolo Facebookor king, aññí to zodi Facebookor king ó, añára oneggán zodi sintam to, tottú ítar promote diyóre añáráre sinai diya no foittó. Tor fáça gele tui zin lai, ín laille hoódde na, íte hoilla Facebookor king óiye dé, superstar óiye dé, íte zodi Facebookor king óito, superstar óito, ítar añára oneggán sinitam to. Toi onora zodi ibár pecor mazé góli sódde óile sóiyi sóiyi hero né náki ende galor hero, onora forman faiba. Boóut bái ende ibáre siníba dé táibo, June macot óite ibá ze viral óiye, fottí uggúa video million noóileyo millionor nise nise asé. Toi acá gorí dé bái, ain onora nosiníle ibáre siní loiba, ar ibár pecor mazé zaiyóre ibár hálotor ekká gorí sai aiba. Toi ar Facebookor king en hoileyo onora mani loi fariba. Toi bái, añár babute kissú hoó na. Tuñí zettór mazé Facebookor mazé ehón super hero adde king boni giyó goi, añár babute kissú hoó tuáñr audience ókkolore. Toi añár Yunus boro báiye za kissú hoón asé, bekkún hoi félaiye. Tóile bái, ain zibá niki añár bái super hero asé, Facebookor king. Tet bolotor fua bolot, abar hoódde Facebookor king super hero. Surprise, motherfucker. Íbattú de asé hotá hoité ekkán muckil ói zargói, bicí maincé háñcir diyan ollái buli. Toi acá gorí dé íbar gal sai onora buzí faijjó íbaye ki hoitó diyan. Toi nuáñcibó na, íte yó dui ba, tor íba, Bangala ba, e bái yián soóya, duniyar mazé illa fare de eriya. Video, kintu video gán óilde AI. AI ttú loiyóre maincóre fol banaibó. Sói innán gorí gorí hoibó. Ó bái, aijjó thaim asé, bála ói zagói, bála óite thiañ no lage. Toi onora fottí ezzone video aré share gorí, ar video ibár comment box or mazé onorattú mone hoó de endilla endilla hotá ókkol lekí ai faribá, hár montobbo hoddúr yián saibólla. Tui montobbo tuwódde no, yián ehón tolla montobbo ói giyé de, thík asé. Onora zara zara itar video gán sór, ura dura like do, ar channel ló subscribe goró, ar Facebook ot ói tákile follow gorí do. Toi hodún ehón gák guaibó de, itar ekká laille, itar to 1 lak follower asé, 1 lak no, 3 lak táile añí itare bad no diyum. Ite zetodin foijjonto bála video no de, etodin añí itare sár no diyum. E gura fuainnúne kéladde zagagán hoçé hoói faro né, ziyán néki añárar cántir Arkan accíl, becá-becí adoror Arkan accíl, Arkanor zobinor maá kéladde. Inna lillah, eto boro misá hotá, e zagagán óilde Bangladecór ókkol. Ite hoódde cúnar Arkanor kúle. Yá onora hoibá de yían Bangladecór ókkole, tui keéngorí hoi faros. Thík asé, yíano proof daháito hoilé proof daháiyum aññí. Ite zodi eto boro boro misá hotá hoó, itaré keéngorí kessú nohoitám hoódde aññí. Tóile iín hon thaimor mazé kéladde hoi faro né, ze thaimor mazé niki añára fottí ezzon Arkanor bútore accílam, decór baáre añáráttu neela nóforé. E thaimor mazé gura fuainde kéladde endilla uggúa bídiyo onoráre saibólla. Toi éilla bídiyo uggúa saibálla onoráre di félai, 900 di gile itar bicí guná aribó, like views ekká hom baribó. Toi sai félo, sai félo, íte uggúa Facebookor kin super hero nasar dói tigi like views foribó 0 0. Fisa firisa tui añáre dekíbi, letingot golisa tui añáre dekíbi. Bade ki hoóde? No hagile tui. Hélle no, bra. Tui hoóde tar sige. Tui zeçé agos héçe añáre fabi. No hagile tui agaiyum aññí. No mutile tui mutaiyum aññí. توبہ، توبہ، تھوڑا موڈ خراب کر۔ Yá ek bolotor fua bolot asé, yá Banglar fua bal, galottú uçá foñsa foñsa hotá ín nelaite córom no lage né, uçá kiyólla ílla cúndor gan uore foñsa banai félai de, gadar fua gada. Accá thík asé, tui báire óile to sóri, kiyólla ar zonor monot hoctho diyóre bídiyo banor. Ruhél Kane eto cúndor gorí gan maijjé, tor foñsa gali yíanottú gan íbare foñsa félaite 3 sekend cómoi no lage. Social media mazé aiyóre maincóre bála message dibálla cesta goris, hóraf message no dis. Yá tor foñsa hotá yían baade kessú no soler ehón ehón social media mazé. Ekkán hotá matát rakís, tui zodi muúntu bála bála bídiyo no dos, eta ar hóraf no hoós. Aññí ekkán onoráre hotá hoi, añáre ezzon aiyóre hoódde, "Bái, aññí single ke?" Aññí hoóidde, "Tui single kiyólla hoór né? Tui handsome. Tor handsome e ham no dibó. Tui zodi ezzon TikToker óiti, toró sairgúa fañssúa girlfriend táito." Toi yíanor mazé hañdibáró kessú nái, guccá óibaró kessú nái. Tui uggúa TikTok account kúli féla goi, itarár nam bála bála bídiyo de goi. So guys, that's it for today. I will catch you guys in the next video. Allah Hafez.